Prangsi nang litum media kedoan akorte fanstame litum APHLC da Lumbajong constituency ahin pen nang litum hana keru parpiglo ni litum na chopat ona teng nang litum ke bangapot lasi jasemep pini ni litum nang litum han ke pha alam thegela helo lapen true nang litum media hoi pen Karbi Anglong arat angkang pidoan aphan ke pachini alam thegela helo non herjong pini APHLC pen BJP ke cepa obdun ku abang so alam the puta ke nitum to da pen nitum kado we birta chen lo kado we ladang lumbayong apias tin men stami lake no hoga pias kan stami nitum APHLC pen ke pini BJP cepa obdun de lapen rong pangthir along pen ilitum Mr. Johnson Teron BJP alangli pen kaninje ke la Johnson Teron BJP alangli kaninje ke APHLC tum misguide tu labang soalam the pena posin itum ta manghumang rampen nitum na pusona kisung we ponang lo pupangela ke nilitum alang litum hantha ke heno nitum la poson kidin nun ji alam putawe pate nilitum hin pen ke paklar kantung la helo alang litum 2021 aning kam pen lo alang tumhan election ji palam setami nilitum halada thekdam long lo court atung judicial court atung ke la rongpang theralong le vek le kenang ji bu halatum ke lale kenang ji putakali Karbi Anglong Autonomous Council atum natma long le nang ke pek hada kadim la chok bangla rong chukim vek adim along bang silitum nang ji pupupi la sopena joksi ilitum ladak la nitum party president lo JI kathar stame long le ja kongke Karbi Anglong Autonomous Council long sido Kumar phansi pinang ne kado weke Karbi Anglong Autonomous Council long sidulo halang litung hem rit mesen lo biri bitung ingchok long lo non bang kalang tom han affection love lo han ke non ahem marit abek pin no lapen non Johnson Teron pa bangke lake nilitum APHLC munita kali lagi cuki damtang nilitum la tarik narkep ilitum vote job lo la so pra last date la election campaign ahut nilitum car bike rally ahut ke pado ahut halaso hota alang like BJP aplek bahar risi dak la petrol pump long pen BJP tu malong rally gidun si na ingnek dun hing la lasi lake alang li phani tum personal ning oi e hai seta BJP tum a agenda mate a isu a jata bedelo amasi pini bangke alang li tum phan a hemari free lap pen pituk pe melo pisung pe melo ama tingban pli poisa lak sinang pipo ama nang tum phan anak ke dodin nang pek tupu ulaheyo amai ke la APHLC phale sorsar chom no putahai po ala CM tuliram rong hang pen forensing be tum hai la APHLC tum phale nang jasse me sorsar no putahai po la si Karbi Anglong rat angkang pi phan nilitum Lumbajong constituency hin pen ke pachini ke halo APHLC ke hala dake inut ta dunde lapen APHLC long non ke bang anta khei long ri a sentiment aposi APHLC long ke bang ke ong lapen non bang bom la pen penap heta menilitum arjulong lo BJP Congress pen ong dung bang nange join nun jalam do nilitum APHLC tumko amma meeting ki bi nonge BJP tum tala anse meeting na bidun lo athe fere dung lo la tu nola poson lasi nola Johnson Teron alang ni ka prang menda BJP laki APHLC munita kali la sopo sinang litum
Karbi Anglong arana tuman ta manghunang ne lapen elitum ke manghudum ji alama mata awe lapen efekson alam mangala hello elitum nilitum arju thulong lo la Karbi Anglong angkang konat ma Karbi Arong ke do si efekson chotji pu bangai tum la APSLC pengela ke kroi kre High Court pen alam doko ka posin itum High Court of respect nang jipu alang litum kipu BJP itum tim Karbi Anglong itum hola ko pili long di sarthe pangcho along le High Court pen hala ke a order do tan lo ante hala sarthe pangcho ke High Court pen a order do kop anta kupia posi Karbi Anglong Autonomous Council atum EMCM atum ipor haladak kedu akechi asotoman eviction sedet lo labang aprang si nilitu mahin pen nilitu apan lam klar nang pinangji uthar thang High Court order bi kopia posi nang litum High Court apan itum aman pinangji nitum Karbi Anglong Autonomous Council atum ta palang itum cipulo High Court pen order do pulo kopia ponente Paragraph 2 sa paragraph 7 kopia posi la High Court pena order do kota claim teder lo la si nilitung ki puyu bang kena lo eviction ke Karbi Arong detle ke claim nang jikali la ke nilitung hin pet ke kroi kre la pen chedon unde jong si eviction ji pulote aprang se la sarthe pangcho along lelong ke cherai thip ake che so ton eviction na hala la pen utor bor bila long ke do BJR along le along ke do frek atum han eviction ala da di furong sopia long ke do frek aron ripen hem na chikim het la reserve along le bethe betha railway colony bethe betha ke do frek atum han da eviction ngi la heloni tum ahin ben alang tum phan ki kudun kang tung mang ke non ilitum da Karbi rong so pilong dak arjulong lo difurong sopi la pen manja kapre kadim long kame eviction ji pule hai hada koma tum lo kedu ni hala koma tum lo Karbi tum side ante hala sarthe phang chu along leke hala dak miadi potta do copy pot High Court pen order do kona copy pot pini Karbi Anglong Autonomous Council ka chari tum tuliram rong hanga ke hai tum Horen sing biar ke hai tum kopi ponang tum eviction hai ke del hala solam plan nang ini tum nang pinai nili tum APSLC phala ni tum APSLC det kali Karbi Anglong angkan pi do anara phan pachini dat nang la solam thei ni tum lam plan nang lagi la hello la si pini ni tum APSLC ban ke BJP ki dunji ke in nutawe la pen la ke chobai la pen la ke rada phan ka pamang la pen Johnson tero na ke hai phang stame alang li phan bang nang li un ben BJP atum pulo un pen la APSLC phan sorsam no je ai ka tharam nong jonot wa la kiningje do ko posi alang li kiningje ta hai asila ke Karbi Anglong angkang pera tu mang hunang ne hello aku putulo alang li Johnson tero na ke hai bang APSLC tum ajhak jai ka thar la pen kapre ka songja potum bang si misguide wala medi nile tum hin be ka tha misguide da vilo laki thang na pudunde athema jai ka thar alang li me thang matamu lam klar la bang ke jong se kenang do mo pi satame nitum ka chini du na teng ke la hello jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum nang kroi credit pulo de labang ke tum kes ta me chedana ko ki bangal ke aho alam lo ke di athera tum hana he marit ki free ji puke komasi engine so dum de ko pulo mati di ho athema Supreme Court ben me se order do bo ko daga dim se eviction ma hala so eviction se frank ke latuma phan hem kim pinangji latuma phan ke do ke thak ja din thik pia na hala ring hut pipa prana hala lanan si claim nang sta claim nang ipu matidi la 60 dulu ria longke tribe satu melongke ST tu melongke la si non jaseme la hayalam ke rabdun ke thandun pe na posi misguide polo de lake alang ni ke ni ta BJP muni
lasi lason le puno la tum lason le arbok nom pancor lagi lasi lagi karbiang long angkang piara tum tala bangke tum manghudam nang le APSLC pen ke kai ke sadame ing long ara rakisung along se arjap thib la pen kai ke ta kerap dun ni phansi chi sekdin lahal Johnson terang alang ni APSLC along membership la pesan tu Johnson terom ke la ke chathanu ta ing tung te alang ni ke mo pen ni pulo ke di a membership primary membership on ta we lagi ku pulo ke dopo parni sila tarik throk di ini tum tarik na cap ke vote ke jog lo ke di ho tarik na cap arni amasi BJP tum ta rally ke doge mati bike rally amala na tum ka munit ong e ong mat APSLC tum ong thu pik la sorni ni tum lumbajong constituency long di nang li tuman media tuman nang thegolong lo amahala tumbang edi kathera amala petrol pump lo benanta barhai herek lo hala so hudan na la Johnson teron ke halada abai long BJP a black bah rich second tasi hada sna ing nek don hingla la puye la si kupusi APSLC munit jila mat yana le la hello kasi BJP a munit lagi kapamang hucot la pen alang ni phang tuliram rong hanga tu la pen BJP a vokar sa tum siket to ya lam ni pinyo itu press meet ke kol ke APSLC Central Committee ka lama mate lumbajong ladang ni tum lumbajong constituency pen nili metha mata president lo pen ada finance secretary dolo vice president atum dolo la pen ili tum long chitung do kedam tang ada Don Surya long pen Karjabdun itu APSLC pen Karjabdun ex candidate do kado be chalampe pen si labang solam party pon lo lam boy pon lo